Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi illorsuaq imaluunniit timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna ingeqqissinnaanngorparput. Målinik sisamanik nikingallutik Nuuk aamma Nagdlunguaq mumipput. Minutsit 30 kingulliit aallartilerneranni Nuuk siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Muminnissaq sioqqullugu målit nikingassutaasut marluinnanngullattaanikuupput. Takussavarput unammineq ingerlatillugu qanoq pisoqarumaarnersoq. Una unammineq apeqqutaaqataavoq kikkut tallimanngorpat kikkunnut semifinalemi unammisuujumaarnissaannut. Unammineq naammassippat aatsaat qularnaatsumik tamanna paasinarsiumaarpoq. Nuuk ajugaassaguni K-33-mut tallimanngorpat semifinalertussanngussaaq, semifinalip aappaani pissanganarsinnaalluartumi Nuuk, Nagdlunguaq GSS-ilu unammissasut, unammisussanngorsinnaasut. Aallartillugu Nagdlunguarmiut. Akutaani Kreutzmannip uani unamminermi isertitavi sisamaat isertippaa. Suu, isikkani nikisinngilaa. Ja. Uani. Nikisissimasuuniuk. Aap, minutsini marlunni anisitaasutaasimassagaluarpoq. Tummaqqaneq aallanngunnginnami arsap tunniuteriarnissaa sioqqullugu tummarsimaffiani. Malunnarpoq aamma arsartut dommerinut sunniiniallattaapput. Taamaappoq. Bent Johnsen isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut taamaasillutik marluinnanngorput. Sakkortuappaani suli Nuuk saassussineq eqqarsaatigalugu aallartinngillat. Carlo Lyberth. Isertitseraluartoq Suersaq. Nathanielsenimit muminneq assersuarneqarpoq. Anissiartortillugu arsarluaraaruttuinnarnikuugami Suersaq unali Kunuutip tigunngilaarpaa. Isiginnaartut aliikkusersorneqarsualaavipput. Aqqalu Sandgrenimut tunniuteriagaq. Akutaani Kreutzmann assorsuaq sukataarpoq. Una uani sakkortuallaamik apornereersaarluni Aqqalu pissiutigigami. Imatut sakanneqarnermik pissuteqarpallaanngitsumik taamaalilluni. Suu. Orluoq. Imminut paarilluni taamaasiorami. Målinik iluatsitaasoq ataasiinnanngussanerluni imaluunniit Nuuk suli siuaqqinnissaminut periarfisseqqinneqassanerluni. Udskifte. Isertitsivoq. Assut iluatseqattaarpaat taamatut ininnik paarlaattarnitik saassussinerminni Nagdlunguarmi. Tunniullualaavikkaluarpaa. Bent Johnsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Akutaaneq. Akutaaneq Kreutzmann. Aajuna. Ja, sanianinngaanniit. Aap, kiinaatigut eqqoramiuk. Ja. Imatut sakassinerup. Aappassaaниugunarpoq ila. Suu. Sakassinerup sakkortussusaaniinngikkaluarpoq. Taakkununnga illuariartulereersoq. Tassani imaattoramiuk taamaallerli tallini allarpallaalaarlugu. 17-16. Pissanganarseqqipput. Aap. Benny Kleist Andersen isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Taamaasilluni Nuuk målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Målimiittortik anisikkallarlugu. Nagdlunguarmiut maannakkut periarfissarsiornialerput. Mario Gonzalez aallartinnermi isersimaqqaraluarsinnarluni aninermi kingorna suli iseqqinngilaq naluara ippigisaqarsimanersoq. Vitalius Lennert, tukaanniarsarisoq, isertinneqarmat 3 meter. Bent Johnsen niparsaq. Sapaangajakkamiuk Vitalius Lennertip isertitsivoq. Målimiittoqanngillat. Suersap taanna angineroqqarluinnarpaa. Suersap aleqaa arsarfimmut isingajattunaarpoq. Ja. Isiginnaartut akornanni ilungersoqataanermik. Naligiilissanerlutik imaluunniit Nuuk suli siuaqqilaarnissaminut periarfissinneqqissanerluni Nagdlunguaq maannakkut tunioraannermik aallartitsivoq. Suli 20 sekundit. Sisamariarluni alloqqaarsimasoq dommeri ussersorpoq. Taamaattumik isertitsigaluarnera atortussaatinneqaraanni sakattarneqarmalli Nagdlunguaq arsamik aallartitsissanngortinneqarluni. Nagdlunguakkut tamakkeqqipput. Dommeri tallini kivippaa. Bent Johnsen. Aajuna seeqqumigut. Singernermiunngikkuni. Annermia qanoq. Uani takussavarput singernermi niugunarpoq. Ja, uaniuna tutigaa. Ja. Angutimmaariup isigaa tutigamiuk. Suu. Singernermini aqusoorluni. Iluaqutigingaatsiaraluarpaat Benti. Suu. Nagdlunguarmiut Benti maani Nuummi najugaqarluni. utoqqasaani håndboldeqataasarput matut, håndboldivinngikkaluarpoq. Ukioq manna kisianni sungiusarluarnermigut malinnaalluartorujussuuvoq taamaammat uani unammersuarnermi. Una nalaatsornikkut pisuuvoq. Tamarmik tamaviaaqalutik assersuisoq Bentelu aamma isertitseriarnissamut periarfissarsiortoq. Målinik kiassutaasoq ataasiinnaasoq. Nuup arsartui Nagdlunguullu arsartui tamarmiuleqeqereernikuusut. Tuneraanneq ingerlaqqippoq. Akutaani Kreutzmann marloriarluni. Minutsini marlunni anisitaanikuuvoq qaamanerliunngikkutta. Aamma assersuisuni isersimaqataavoq. Aamma Bent Johnsen animmat taanna periarfissaagami. Noah John Davidsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu. Isertigeriaraq siulia. Suersarput Nathanielsenip assersualaavikkaluarpaa. Nuup skiftimik tunniuteriarneqartoq Kunuup iluatsinngeqalaarpaa. Ajunngivissumik tunniukkaluarpaa. Noah John Davidsen. Periarfissarujussuarmik taanna pissarsigaluarpoq. Arsartut soorlu taanna pissangaqataasut. Ja. Periarfissanik annertuunik pissarsillattaagaluarput. Isiginnaartut maannamut minutsit 38-nngulersut unamminermut katillugit ingerlareerneranni aliikkusersorneqarlualaavipput. Tassa El Clasico ingerlavoq. Pitoorujussuupput isiginnaartut. Niels Jørgen Jensen. Nuuk. Ullusimalaarmat. Tusaaneqarsinnaavoq Nuuk iluliarmiorpassuaqartoq aamma. Aap. Qanormita. Lars Møller. Josef Kenneth Frederiksen. Piareersimalluarpoq. Periarfissarujussuaq Lars Møllerimut. Assersualaavippaa. Aamma utaqqillaqqittarput assut. Josef Kenneth Frederiksen. Suat tungaanut isertitseriartoqassamaarnersoq. Suu. Utaqqilluartarlugu. Aajuna Lars Møller periarfissarsilluaraluarnera. Assut atorluaqattaarpaat taakku feltip iluatigut. Arpattartut feeriasaartarneri Nagdlunguakkormiut. Assersuisut titarneq qaangerlugu arsaq attormassuk Nagdlunguaq tunioraannermik nangitsisinnaanngorpoq. Kisianni qeqqata tungaanut ingerlaseqattaartupilussuupput Nagdlunguarmiut maannakkut Nuup assersuisuisa nukittussiat angalaanut. Aqqalu Sandgreen. Arsaq inorpulaalaannguarlugu ataatsimik ikinnerunerat assersuinermi atorluarsinnaassanerpaat Niels Jørgen Jensen. Aap. Isertitsivoq. Karlo Lyberth tunillualaavinneqarpoq. Straffemillu tamanna kinguneqartussanngorluni. Angutimmarik Kreutzmannip arsaq qattulaannguaannarlugu tunillualaavikkamiuk. Karlo Lyberth maannamut marloriarluni strafferluni isertitsereerpoq. Ataaseq Suersap asseraluarnikuuaa, unali soriarsinnaanngilaa. Karlo Lyberth tallimassaa isertitsivoq. Tamarmik nukippassuit atorpaat minutsini maannakkut 40-ni. Aap. Suli 20. Ilungersortussaapput. Aallartinneqalaassaaq. Suu. Asseeriartussamut uteriartulereersoq Akutaan Kreutzmann. Ja. Assersuisup attoramiuk taamaattumik aajuna timaa utimut ueriartulereersoq. Sivitsulerpoq Nagdlunguup saassussinera. Nuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasut pingajuat. Aqqalu Sandgreen sinikkami taakani. Aap. Uani eqqumavoq. Isertillugulu. Tassani assersuissagaanni piareersimasariaqarami arsaq isigiinnarnagu aamma paarsaq nakkutiginissaa. Mario González maannakkut isertinneqarpoq Nagdlunguarmiuni, unammineq aallartisimalaaginnarporlu anisimanikuugami nukissaqarluassagunarsuuvoq. Vitalius Lennert. Isernermini taama ajunngivissumik arsarpoq maannamut. Assersuisunut timimigut sanilliulluni anginngikkaluarluni taamaattoq silataaniit periarfissarsiorluaqattaarpoq. Aamma una iserteriagaa isingajalluinnartassaarpoq Josef Chemnitz Frederiksenilli anguleralugu. Nuuk maannakkut sukkasuumik periarfissarsiorniarnermini iluatsitsissanerluni Aqqalu Sandgreen kingumut Karlo Lyberthimut eqqissiallalaarallarpulli. Minutsit 12 ingerlareerput. Sivikik. Assut. Assut nuannerpoq ukioq manna pingaartumik Nuuk GSS Nagdlunguarlu taakku pingasuullutik imminnut naligeeqalutik unammisaqattaarmata. Angutimmaaq Kreutzmann. Salloqittaallualaarukku. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Tassa Nuuk ajugaassaguni K-33-mut semifinalertussanngussaaq. Nuuk ajugaassappat Nagdlunguaq GSS-ilu tallimanngorpat semifinalerumaartut. Imaluunniit naligiikkaluarpat aamma. Aap, naligiikkaluarpat aamma, suu. Tassa Nuuk assersuisui qiterliit nukittugamik. Ja. Taanna Nagdlunguup aqqutiginiarsarisaqattaassaguniuk nukippassuarnik atuiffigisussaassavaa. Nupparparuit nipaaruteriasaaraangami. Assut. Taanna periarfissarsioqqippoq. Aamma ajunngivissumik. Saassussinermi assersuinermilu assorsuaq uani unamminermi Akutaani Kreutzmann sukataarpoq. Angajumi sumut tunniuteriarnera takoreeramiuk. Taakkuulluni aamma misigisaq ullumikkut immikkuullarigunarpoq. Assammik arsartaleramilli inersimasuni unammisarnerminni aatsaavissuaq imminnut unammipput. Pissereersoq ajanneqarsimasoq dommeri nalilinnguatsiarpoq. Aajuna. Sinnaarn takussavarput. Aap, aajuna sanimut ajakkamiuk taamaattumik. Kisianni allat anisitaavoq. Aamma atsuungaarpasippoq. Ja. Paraadinnaraluarpoq taanna. Suu. Simon Høgsholtip tackleramiuk kisianni aappaa anisitaavoq. Oqaatigilaajuikkaa uangaanngilaq. Suu. Udskifte. periarfiffia aallarterneqalaarallassaaq. Dommeri siggajaarami torlujartuutaa Vitalius Lennert pluskiftip tunillualaavikkaluaramiuk. Aajuna ajatsisoq tassa nummer 5, Simon Høsholt. Nagdlunguaq periarfissarsioqqippoq. Lars Møller. Måliuniorpai. Ullumikkut aallartinngitsuulerunarpoq. Ja. Lars Møller. Aamma una. Unammineq pingaaruteqaruttortoq. Aamma una inissisimaffinnaarinnginnamiuk. Ja. Illuatungaaniikkami. Immikkoortup aappaani minutsit siulliit 15-it maannakkut ingerlalereerput. Maannamut Nagdlunguaq marlunnik siuaqqavoq immikkoortup aappaani. Aap. Katinnerannili Nuuk siuaqqalaarluni. Nuummiut assut kikkusaqattaarput. Nagdlunguup atorluaqattaarpai taakkua. Malik Andersenip angutimmaamut tunniuteriakkani atsinaaramiuk målimiittorlu aneqqalluni, taamaammat måli maannakkut ikigaassutaasut ataasiinnanngorpoq. Kikkut semifinalersinnaanerannut allannguisinnaanermut måli marluinnaat maannamut amigaataaleruttortut. Malik Kleist Andersen isertitsivoq. Kukkunin aatsaannguaq iluarsivaa. Tallimassaa isertitsilluni. Suli sekundit 10. Nagdlunguarmiut ataatsimik amerlanerupput. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Lars Møller strafferluni isertitseriassaaq. Naarluinnartuupput. Josef Chemnitz Frederiksen. Arsartuaqaaq. Ullumikkut unamminermi pingaaruteqaqisumik assigiinngissutaalinnguatsiarpoq aamma. Joo. Ippassaq aamma GSS-imut unamminermi pingaaruteqarluinnartunik annaassisaqattaareerluni. Arsaq asinngeqqalaarpoq. Qissiallalaarallarput. Nammineq pikkunavippoq. Naligeeqaat. Aamma eqqaasinnaavarput Vitalius Lennert arpannermi nunarput sinnerlugu unammiartortartussani piukkussat akornanniippoq, qasugallarunanngilaq. Ja. Skifte, tunulluarneqalaarluni, isertitseqqippoq. Minutsit 12 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Nuuk periarfissarsiorput. Suat tungaanut tapuullualaavippaat. Målimiittuusoq aquimmat qulaatilaannguarlugu Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Qallunaatoorlugu oppressimi taasagaat Aqqalu Sandgreenimut apuullualaavippaat. Taama oqartariaqarpugut. Skifte anillakkallaqqalaarsimavoq. Aamma nukippassuit atornikuuai. Suu. Unamminerup naajartornerani pisariaqartilluinnartussaagami. Satsiaq Lundblad titarnerup killinganut isertinneqarsimavoq Nagdlunguami. Joachim Christensen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Una taama sakkortutiginngikkaluarpoq. Taama sakkortutigerpasinngikkaluarpoq. Taamaalilluni tamarmik anisitaassappata minutsit marlorpassuussapput. Tutsinaartorumiuk Akutaanik Kreutzmannip inuuteq. Aatsaannaq aamma Vitalius Lennartip aqqutissaa inuerukkaluarpoq kisianni illuatungaani sammigami iliminut tunniutiinnarlugu. Målmandi anisikkallarlugu Nuuk maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Annaassappassuk Nagdlunguaq isertitseriarnissaminut periarfissarsisinnaavoq. Målimiittuat iseqqereerpoq. Minutsi ataaseq suli Nagdlunguaq arsartumik ataatsimik amerlanerussaaq. Udskiftip arsaq siulluanngitsooqqalaarpaa. Aamma kiagussaqigami. Ja. Ja. Mario Gonzalez naportaavoq. Isuatungaani Inuuteq Silassen taanna. Ilimagiunaaraluarmiuk, ja. Aap. Tunniussiniartuusaarluni. Pisarisassaraluit taanna misilinnguatsiaramiuk. Minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tamarmik kukkullattaasuulaarput minutsini kingullerni. Suli sekundit 20. Nuuk ataatsimik ikinnerussapput. Taamaattumillu målimiittoq anisikkallarneqarsimavoq. Siunnaartut taamaassapaluttaa nuannivittarput. Suu. Nuuk Nagdlunguarlu illersuisunikkut nikitunertusaakkiorpaluleruttortut Bruno Sandgreen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Carlo Lyberth, Vitalius Lennert tunniussereersoq tigumminiinneramiuk minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna inortulaarparput uani arlalisinnerani. Isumaqataarpasinngikkaluarpoq Carlo Lyberth. Taamaappoq. Aamma Nuummiut tassani immaqa silatunerulaartariaqarput taamarsuaq maattunnginnissaat takoreerparput siuliani aamma. Suu. Anisitaasitaareersoq. Inuuteq Silassen taanna isertitsivoq. Uani unamminerup sisamassaa isertitsilluni. Minutsit arfineq-pingasuinnanngulerneranni. Niaqua saneqqutilaannguarpaat isertitseriarnermi apeqqutaavoq niaquatigut eqqortinnertut nalilerneqassanersoq. Isertitsineq atortussaatinneqalinnguatsiarpoq, aap. Dommerit eqqartoqqilaartussaagamikku tassa niaquatigut qanorluunniit sakkukitsigisumik eqqoruniuk minutsini marlunni anisitaasitigisinnaagamiuk. Suu. Nuuk taamaasilluni minutsini marlunni ikinneroqqittussanngorpoq. Suu. Taamaattumik målimiittoq aamma aneqqippoq. Unammineroq pissanganarnerussammat. Suu. Dommerit tallini kivippaa. Malik Kleist Andersen isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Assersorujorujussuaq. Knud Skifte tigummineqartutut ussersoraluarpoq kisianni dommerip nalilinnguatsiarpaa. Arsap tigumminera ima annertutigivoq aamma kaaviseriannguatsiaraluaramiuk. Suu. Nuuteq Silassen Dahl isertitsivoq, tamatumuuna niaqua saneqquppallaarnaveersaarlugu. Ja. Suli sekundit qulit. Nagdlunguaq ataatsimik amerlanerupput. Imaluunniit saneqquteraarnaveersaarlugu. Ja. Aap. Nuup arsartui tamarmiuleqqipput. Agustin Maj Kreutzmann. Appakaalluaraluarpoq. Ja. Målimiittulli suersarput Nathanielsenip assersualaallugu. Suli unammineq pissanganarsiallaqqissanerluni. Joo. Målit nikingassutaasut marluupput. Kikkut kikkunnut semifinalerumaarnissaat suli pissangatigisariaqarparput minutsit arfiniliujunnaartut kingulerunneranni. Lars Møller. Aamma isertittoqaralugu. Måli ataasiinnanngorpoq. Naligiinnarneq Nuup naammagisinnaavaa K-33-mut semifinalertussanngorniassaguni. Unamminerallu aallarniutaasuni siuartuugallarnissaminut. Hey, kom nu, kom nu! Hey. Hey, der går. Hey, hey. Hold nu, han er ripper. Joachim isertippoq, du er inde nu. Hey, fundamentet. Forsvarimi aqqeqqiinnassuarsi, saassussinermi utaqqikatannasi. Massakkut Maliap fløjimi eqqaamaannassuarsi. Eqqumaffigivaasi massakkut 2 meterimi Kunuuti. Ingerlalluaannarsiuk. Hey, asit. Ej, ej, der, nipangiutilaartigu. Ila. Kom videre, videre, videre. Ikke? I stedet for at råbe hinanden. Kom nu. Ima sivitsoqqilaarlugu. Ingerlateqqilaarlugu. Vi skal have lange, gode angreb. Præcis. Lange, gode angreb. Vi skal igennem. Og så se, hvem der står i forsvaret. Men ikke blive langsom. Flå, behold. Vi kommer fint igennem. Bliv ved. Suu, tassa saassussinermi assersuinermilu iluarsiallalaartariaqarlutik Nuummiut oqaloqatigiipput. Aamma Angutimmarik Kreutzmannip oqaaserisaa assertoruminaappoq, nukiit akunnerminni imminnut atornaveersaaqqissaartariaqarpaat unamminerup tamaanga killinnerani minutsit tallimat sekundillu 36 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanik. Tassami Nuummiut periarfissanik peqaqattaarput. Suu. 100 procent chancit arlalissuit atorluarsimasuunikkit siuarsimanerusinnaagaluarput. Suu. Taamatuttaarlu aamma Josef Chemnitz Frederiksen taama arsarluartiginngitsuuppat kikkut uani unamminermi maannamut siuartuunerat immaqa aamma allaanerusimasinnaagaluarluni. Suu, aamma illuatungaani. Målmandi tamarmik arsarluaqaat. Ukiummanna assut taakku arsarluaqattaarput. Ja, Kunuuti iluaniikkami. Strafferlutik isertitseriartussanngussapput, Orluffia aallartinneqaqqaalaarallassaaq aajuna. Iluaniinngikkaluarpoq kisianni nappakaatilernerani sakakkamiuk. Sakatsineraluunniit sakkortutigisut ajulerneqanngilaq. Anisitaanermik kinguneqartussatut. Karlo Lyberth tamatigut straffemik maannakkut isertitsisarpoq, ataaseq assertikkaluarnikuusoq. Måli qulaappaa kisianni. Unammisut naligiitsilersinnaallugit Nagdlunguaq maannakkut tunioraannerminik ingerlassinnaalerpoq, minutsit tallimaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Sunamita misilissavaat? Taanna iluatseqattaarpaat. Peqqutaaneq saamiata tungaani tuneqqittarlugu. Bentip tungerlunnini tassa immaqa singernermini anningatsiarsimagami iseqqinngilaq suli. Sivitsulerpoq Nagdlunguaq isertitseriarani kinguaateruusaartoq, dommeri tassani erniinnaq kivissannguatsiarpaa. Akutaani Kreutzmann minutsini marlunni anisitaavoq. Anisitaassagaluarnerpa. Noah John Davidsenip minutsini marlunni anisinneqarluni. Kisianni aquatigut aamma eqqorpaa. Ja. Kisianni dommerit nalilersugassaasut ilagivaat sakatsinnerup kingorna. Taanna piva. Unammersuarnerit sioqqutilaarlugit dommerit nassuiaanikuupput kiinarortinnermi. Suleqarani kiinarorsimasuuguniuk. Ja. Taanna minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqarsimassagaluarpoq. Lars Møller strafferam kingullermik annaatsippoq. Maannakkut qanormita. Naligiilerput nummer 26-artik. Minutsini marlunni tassa Nuuk suliaq ataatsimi ikinnerussapput. Taamaattumik målmandittut aamma manillaqqippoq. Assorsuaq Nagdlunguaq arsarluarpoq uani unamminermi. Suu. Aamma tassami semifinali oqinneq ujartortariaqaramikku uani unamminermi aamma periarfissaq kingulleq tassunga killiteriarnissamut. Suersaq Nathanielsen assigivoq. Nagdlunguaq siuarsinnaassanerluni. Niels Jørgen Jensen, Akutaani Kreutzmann, eqqissigallalaarput. Suli minutsi ataaseq arsartumik ataatsimik Nagdlunguaq amerlanerussaaq. Minutsit marluk sekundit 30 amigaataapput. Unamminerup semifinalimut apeqqutaalluinnartup naammassinissaanut Inuuteq Silassen Dahl iluatsinngilaarlugu suli Nagdlunguup arsaq tunioraallugu ingerlateqqissinnaavaa, attoraarpallaangajappoq Dahl Kreutzmann eqqusoorami. Nuuk siuaqqissanerluni. Aaqqalu Sandgrenip Nuuk siuartippaa. Ataatsimik ikinnerupput Nuummiut. Suu. Ingerlanermini Akutaaneq orlusoorami. Suli sekundit 25. Iserteriagaalu Josef Chemnitz Frederiksenip assersualaavippaa. Aamma soorluuna Akutaaneq qasorpasileqqasoq. Tassa. Assersuinermi. Ja. Saassussinermilu nukippassuit atornikuuai. Taaka seeqquni patillugit peqissimaalaarallarpoq. Minutsi ataaseq sekundit 25 amigaataapput. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Unammisut naligeeqqilerput, minutsi ataasiinnanngorpoq unamminerup naammassinissaanut. Nuuk ajugaaqqilaassanerluni imaluunniit annaappassuk Nagdlunguaq ajugaariarnissaminut periarfissinneqartussaavoq. Minutsit sekundit 50-iinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Nuuk qanoq iliussava? Team timeout. Piumasarineqarpoq. Saalaassavagut, sekundit 41 suli periarfissaapput. Hey, I styrer angrebet, men husk, hvis vi skyder for tidligt, alt skal hjem, alt skal tages hjem. Rutinersatsit. Kan I bare... omtanke. Kom nu, drenge. Vi skal koncentration. Kom nu, drenge. Kom nu. Kom nu. Vi har brug for den. Kom nu, drenge. Kom nu. Una unammineq Nagdlunguup ajugaanerani kinguneqassagaluarpat, Finne qanoq pisoqassava? Tassa ukua holdit pingasut pointeqatigiittut akornanni målit, K-33 målit tunneqassapput. Taamaalilluni ippassaani GSS målinik tallimanik Nagdlunguamut ajugaanikuugami taanna itsinngussutigissavaat, Nagdlunguaq ajugaassagaluarpat uani. GSS-ip itsinngussutigissavaa. Ja. Taava semifinalemi Nagdlunguaq nuullugu nammeqqittussanngorsinnaallutik. Tassa sekundit 20 periarfissaavoq Nagdlunguup. Team timeout suli periarfissariunarpaat. Aap. Sekundit 13-it iluanni Nagdlunguaq ajugaariarsinnaavoq. Naligiinneq Nuup normu etinngorallarnermissaminut. Ja. Naammagisinnaavaa. Siuttuussuumusasissaagut. Bakkinut, bakkinut. Kikkut. To, tre, to, tre, to, tre. Kilalissuaq. Kunuutiikani. Kunuutiuani. Ullunniussinnaaneruvoq. Aap, taava illit to, tre, to, tre. Ila. Siumusas. Uasumissava. Bakkimi. Aap, franskissaagut ingerlaannaq. Qeqqatigissaanga. Pedersenissaatigillu. Aap, aap. Tassami misiliisariaqaramik målimiittuusoq anisikkallarlugu, anisitaasimasortaqanngikkaluarlutik. Ja. Nagdlunguarmiut saassussinermi arlaneq-marlunngorlutik, sekundit 13 kingulliit atorniarlugit isumaqatigeereerlutik maannakkut tunioraannartik nangeqqittussanngorpaat. Manna nuannerluinnartoq. Lars Møller. Tassa Nuuk naligiinnartussanngorpoq. Taamaasillunilu semifinalimi K-33-mut unammisussanngorluni semifinalip aappaani Nagdlunguaq aamma GSS unammisussaapput. El Clasico, El Clasico-issuaq 27-27 sekundit kingulleq tikillugu pissangatitsisoqareersoq. Aajuna Lars Møllerip isertitseriarnissaminut periarfissaata takkunnera uani unamminermi Josef Chemnitz Frederiksen arsarluarnerpaatut toqqagaassappat tupinnarnavianngilaq. Suu, kisianni aamma illuatungaani målmandiusoq. Suu, Suersaq. Ja. Bo Nathanielsen aamma periarfissaavoq. Suu. Ajugaasut akornanniittuaannartariaqannginnami unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaasoq. Suu. Kisianni aliikkusersorluarneqaqaagut Nuuk aamma Nagdlunguup unammineranni. Nalunaarutigineqalerpoq arsarluarnerpaatut toqqagaq. Aap. Taanna pissusissamisoorpoq. Ja, arsarluartorujussuugami. Unamminerup taama pissanganartigineranut pissutaaqataalluinnarpoq Suersaq Bo Nathanielsen. Tassa aqagu unammisoqassanngilaq, unammisaqattaarnerit tussiarfissuarmi, uagut suli naalagaaffeqatigiinni tussiarfissuartaratta. Nalunaaqutaq ataatsimut tallimanngorpat semifinale siulleq arnani pissaaq, tassani GSS aamma K-33 unammiumaarlutik. Taava angutit semifinaliat siulleq pingasut qeqqa piumaarpoq, tassani unammissallutik Nuuk aamma K-33. Taava arnat semifinaliisa aappaani unammissapput Nuuk aamma Akuleriit. Suu. Taavalu angutit inersimasut unammineranni semifinalip aappaani Nagdlunguaq aamma GSS aamma pissanganarsinnaalluartumik unammiumaarput. Nalunaaqutaq ataatsimut pingasut qeqqa sisamanut arfernup qeqqanullu tallimanngorpat semifinalit aallartittarumaarput. Pinngitsooruna ajugaasoqartussaammat sivitsuisoqassappat taakku piffissat allannguuteqarsinnaapput. Qujanaq ullumikkut malinnaaqatigigatsigu tallimanngorpat nalunaaqutaq ataasinnguleriarpat Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangeqqikkumaarparput. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.